Июль 17-ӧд лунӧ Иван Алексеевич Куратовлӧн чужӧмсянь тырис 185 во. Коми литературалы подув пуктысь чужис Кебраын, мый ӧні шусьӧ Куратовӧн. Сиктлысь нимсӧ вежисны кольӧм нэмсянь 40-ӧд воӧ. Медводдза кывбуръяс Иван Куратов гижис 13 арӧсӧн. Сӧветка да Визинын ӧти керкалӧн йиркысь и сюрис кывбуръясӧн тетрадь. Буретш сэки босьтчисны туявны сылысь творчествосӧ. Талун, кӧні коркӧ сулаліс поэтлӧн керкаыс, меститчӧ Иван Алексеевичлӧн литературнӧй геройяслӧн музей. Куратов не был знаменитым поэтом при жизни, но он так тонко чувствовал свою родную землю, что посвятил ей, можно сказать, что всё своё творчество. При жизни он и не думал, что родная сысольская земля будет вот так вот ассоциироваться с его именем. И он никогда не гнался за славой. Сегодня бережно хранятся все его рукописи. А здесь, в Куратово, на родине поэта, главным событием стал праздник поэзии и народного творчества «Менам муза». Куратов нима уличаяс эмӧсь Сыктывкар, Ухта, Печора, Сосногорск, Чилимдін да весиг Казахстанын, Алматы карын. Буретш сэні и куліс поэт. Куратовлы сиӧм памятникъяс сулалӧны опера да балет театр да Сыктывкарса педколледж водзын, а нӧшта Куратов сиктын. Нимсӧ сылысь новлӧ педколледж, Сыктывкарса медводдза школа да Визинса библиотека.